Kembali lagi di Semal Sehat Maksimal. Oke guys, selamat datang di channel Wira Firmander. Video kali ini saya akan men-sharing tentang etika batuk baik dan benar. Sebelum kalian menonton video ini, silahkan nanti di subscribe, like, dan komen yang ada di bawah ini ya guys saya. Sekarang saya akan mempraktekkan etika batuk yang baik dan benar. Check it out. Cara yang pertama yaitu Anda batuk dengan seperti di gambar ini, yaitu batuk dengan lengan dalam baju seperti ini. Setelah itu kamu bisa memakai tisu seperti di gambar, memakai tisu untuk batuk. Setelah itu buang tisu di tempat sampah dan cuci tangan 6 langkah. Nanti saya akan jelaskan di video yang kedua, cuci tangan 6 langkah. Kemudian kalian ambil masker atau beli masker di apotek bisa. Terus kalian pakai masker agar nanti tidak menularkan batuk kepada orang sekitar, supaya batuknya tidak menular di lingkungan sekitar Anda. Oke guys, begitulah cara etika batuk yang baik dan benar. Apakah kalian sudah jelas? Di video yang kedua, saya akan jelaskan di cuci tangan 6 langkah. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel Wira Firmander. See you guys! Yeah.